Дьөгүр Дьөгүрү 1969 сыллааҕы манна быраактыка кэлэ сылдьан электростанция Ытык Күөл электростанциятыгар кэлбитим. Онно кини үлэлии сылдьар этэ. Оччолорго электриктэр аҕыйах этибит. Кини Егор Егорович баара, Иһаакап Роберт Давыдович баара, Чаҕылыһап Гаврил Гаврилович диэн баар этэ. Оннуттан Дьөдьүкүн Александр Егорович диэн баар этэ. Оччолорго күһүн сир ириэнэххэ онно дьэ остуолба хаһан сыгалаан остуолба маһан 15 мүнүүтэнэн хаһар этибит. Оннук да үлэлээммит да иһин үс курдук тэҥэ үлэлэспиппит. Онтон мин үөрэхпэр барбытым. Онтон манна Ытык Күөлгэ сэттэ уһуннаахха үөрэхпин бүтэн арай олунньуга кэлэн кинопикация таһыгар оччолорго киинэ оҕолор наар киинэ тугар уочарат боо буолар. Ол уочаракка турдах арай ойоҕоско кип гыннардылар. Соһуйан тиэрэ баран түһэстим. Онтон кээтим Дьөгүөр Дьөгүөрүс үөрэх ай турар эбит. Хайа туох буоллун? Ээ, мин үөрэхпин бүтэрэн кэллим диэбит. Кини эмиэ как раз бүтэрбит, ол сылга сэттэ уоннаахха. Оттон уопсайынан сүрдээх үлэһит, талааннаах, беспокойный уонна адьас. Хайта эмэ уот туох эмэ дьирим гыннаан ыраады ходьох гына түһэр этэ. Туох эрэ буолла. Онтугу кырдьык ханна эрэ уот арахсыы буолар этэ. Оннук кини чувствовалаах этэ. Онтон Дьөгүөрүбэ кытта үлэлээппин мин дьолбуна саныыбын. Кини салалтатынан кини кэнниттэн начальниктаабытым. Начальнигынан Сидалат Ислам десе санаммыта 2 сылтан. Ол, ол кини начальниктыы кэми главныйынан үлэлээбитим, онто кэнники маастарынан үлэлээн бараммын 21 сыллаахха утайбытым. Энергетика үлэлээбиппин дьоллоох курдук уопсайынан мин үөрэхпин бүтэрбитим оттон биһэн үс сыл буолла. Олоҕум устатын тухары үлэлээн кэллим диэн. Уонна кинини бастаан олох уурбутугар махтанным. Ити курдук. Дьэ.